Neli up to Matipung Tiniali an itum chingrumpetlo, lasi, Labangso aputhak sir nang. Dak rong thomkep atum, Honghari Aronbarim atum kachingrum amei. Laso kachingrum amei along kaprek asai deng kali, ladak Honghari atum kachingrum si amei. Lasi dak rong kerset nangji pura rong thomkep arat atum, lasi rong thomkep arat atum aphan neli council pen rong kerset kipiponji aphan, rong khera ahong phala kipiponji aphan neli non prapjin pen tender peklangpo February first week angbong. Lapen ke arong tin tame moning, rong ker aphrang aphrang kerahi hini, lapen balting kep, lapen ke kasu pak pharo isi si arong tin tame peleji aphansi neli pini dak jai ponlo, lasi rong ker aphrang aphrang pele. Kaprek amei jal ladak Aronbarim atum kachingrum amei si pini dak. Sir, neli thena. Ke pen patir piponsi itum la Matipung ahavar. Non neli theklong chechadam tengte CM, Karbi Anglong Autonomous Council CM amat nangkutku theklonglelang, lason amei thai nang, dak nangkedo theklonglelang. Lasi non pini chorolo, alangtum ma choro un-e, KKCA pen patir piponsi itum dak CM aphansi pachophalo. Neli ta tongsekot pen birta kelong ya, dijon teman neli herong nangji amat, pan chithi long pabimide amat, neli alangphan memorandum pajirji tame pini apor delo, alangtum itum ne rong rat mekar atum nangthan le he. Office tame neli ta katini dolo dak let dolo mati, memorandum mang submit longlo, office tame non KKCA atum dolo, alangtum non KKCA president mata dolo, alang chithi pame kalon nephan, lasi neli ke hanghepi achok la side dolo ya. Lapu lo ya. List kuri pon. List kuri pon. Rong Birdan, Ronghang arong. Rong Birdan dak parong nyo tame ya, Rongpha, Rongpher, Ronghang arong. Lasi neli abang Ronghang arong asalo. Te pini labangso amei along rong ko-an ba ko-an ba kamuluk chetonglo, te laso pini. Kaju lang ke muhet, itum KKCA kongchun abang nangthanlo, rong thomkep pu. Si, ita la list kuri aba phai abang theklong let, si men ta non ngai thai along seme pen, CM along seme, CM seme pangdak tekang lo, rong thomkep aphan seme, rong keraset pen telok, tum kedang ahormu horjam jam tekang pu, ning arongpiklo. Abang ke anu se, itum individual mane jongjung si hang amote, kelong pune longle pune puson, ning the bibi dui seme pini abang ke ning the thip dolo, ning the dolo ja rat amei pi along si lang pangthak tekang daklo. Lasi alangliphan ta kurang thu, alangli anu se, CM aphan seme, achethe anu se, achethe pading na. Oi Sumthe, oi Suaithe, oi Menthe, oi Nithe, hem hem arnam, Hemphu arnam. Ilitum Karbi atum laso pirthe along, laso apurthimi along dodunlo pu pen ke, chiklo arni dolo pu pen neli kaita ningjeverlo, Karbi atum kekroi, Karbi atum kekroi anim abang ke lake ilitum ke Karbi kaphejo Honghari heno. Chiklo arni langroi langjeng aphansi ilitum ke Karbi kaphejo. Lapen ke ilitum ke vo pensi karkli aphi, mane avi pensi ilitum ke kipi, lapen ke arompi pen chenglo hanve, lahai pensi ilitum ke arnam aphan, ilitum kachiki pen, ilitum arnam aphan kachiningri. Keso ke-un-edet pen chenglok, lapen ke kebeng ke kephan pen chenglok, lapen anparta kiru kemang lahai kapechunji aphan ilitum ke karkli kaphejo pensi ilitum ke ketheklongle arnam mate Hemphu Mukrang Phira Singjam aphansi ilitum ke kachiningri. Lapen sodet un-edet ahut tame ilitum ke kechak puta dodo. Je chak lokpo, pene someme ase pen chenglok, pene Lo, than chili arnam Hemphu Mukrang Phira Singjam aphan hirjume kelong asonte alang nangchetong hirjume kelong. Rong thomkep ra, rong thomkep arat aphan baltin piponpo, Sintex piponpo puta KKCA dak Nelitum ladak amei atum pensi, nelitum pensi, Mama Rong Hanse Chingvai mate nelitum si chingvaipo. Nelitum si klempo, dak committee amen hangpo, list hangpo, member, sob angton hang-et si nelitum lahai klemponpo. Dak abang kali, moning pen abang ke rong kerset la non, February along pen abang ke rong kerset ta, rong thomkep abang, konat arong abang ke, nelitum bidampo. Konat si klem nangji abang ta nelitum ke KSA pensi chingvai chingsaipo, nelitum financial Rong Sing Engleng do, Semsing Killing akehai do, ke pare nelitum amei phu ta do, neli ning arongpiklo, je Karbi arai, Karbi arat, atok ano kedo atum ta meklang non ke KSA aphan nanghang non ke KSA nangparjunon havar amei samcho amei longri amei seng ana Karbi Anglong kapatlang nang. Itum Hilong Parbi Pro ajo itum kethek ke itum nakpo. Itum Hilong Parbi Pro ajo si itum ok an ichu chelang pametha. Barithe Karbi utar berang jang tut pote jam lapo pang-e nakpo. Kurjang ta hidia kura kura longlo hana ne bak ne ya keng so-et so-et. Itum tai sa hem bunai no mala. Bari bari hem tun chikim no ma kertang no ma ave mati lasi. Koson besi kepaphrang dun ma bo abang ke KSA pen chethan chimum chepare chepaleng bomlo. Pen itum chingthurvekpo. Mena anim pu pensi noi rat nangbarpo. Mena anim kachinghon pu pensi rat nangthurpo. Lasi neli kadokave an pu abang ke je prapjin pen penap penapdik pen amatsi la rong alir kadokave angton officially setting abang ke nangpathon-et nangpo la. Te pini labangso amei along ba rong ko-an lo nangchetongdun do dak ko? Rong thomkep lo nelitum cheparju ke rong thomkep lo lasi dak ma-ansi nelitum attendance chelangponpo je rong thomkep angbong konat arong pensi strong kevang ke-ong ma, nelitum langponpo la. Dak arong abang ke amen ke? Dak abang ke rong hithi lo dak ke, non ama ke rong asar abang ke, nelitum Honghari hoi pen abang ke, nelitum ke la president secretary rules la. Dak ke rong hithi ke, Longki Kangcho lapen Longki Engleng atum pensi president secretary pensi rong ke dak arti ponbompo la. Karena ne aman apeng ke Riso Basa aphansi pilo, dak ke Sing Rongphar aphansi Riso Basa chekam lo. La rong asar ke kaprek anim pinak lo, rong asar ke abang ke, seta hala abang ke Krishan tema arong asar pen, pu Honghari arong asar kapachi-un-e aphan ke KSA keseng kali, thang ala. Amei aphuthak dak nanglihin pen. Oh, neli men Longki Engleng, pen te neliphan la non Sanchom Amei keseng ke neliphansi president arpu neli pekilo, pen te secretary abang ke pu Longki Phangcho, lapen te laso amei nelitum keseng nangkok kopima, kopi apotsi keseng pensi nelitum lahai kethurplut. Labangso alam kedo ma, labangso kedokok ke lake, ilitum ke KSA tiripi chunbang Werson Tisso lapen te meiphu lapu Teron Pongsi, alanglitum ko-an one laso KKCA keseng pen ase angtong karjulong. Nelitum ke inglong arit si do, inglong arit kheti bati si keklem, pen te kopine, hen bonghom si klemchot, sitame alanglitum ase angtong karjulong, nelitum arit ke-en along anta ekdom pusi angtong arju-un-e pin an dolo. Ekdom mane arju selet hui an dolo pen te labangso kopi ase angtong ma pu nelitum pangtheklo. Labangso ase angtong ke lake aron barim atum ase. Lake aron barim atum ahemphu amen si Kataram. Labangso amen si nelitum arjulonglo. Labangso pensi nelitum rit ke-en chibikok pen sitame alanglitum aphan nelitum pangthekdam nang pusi pangthekdamlo. Labangso kepangthekdam pen abangphu longlo. Abangphu longlo, KKCA chunbang Werson Tisso lapen te meiphu ke lapu Teron Pongsi Bujit Thanghur, alanglitum ase angtong karjulong pen nelitum kahumri dam pen nelitum chetonglo. Labangso kachetong pen nelitum ladak thik rong hithi rong ker, ladak nelitum kerlo, akehai Werson Tisso chunbang aphan nelitum phalo, alangli pha pen, penang an atangka nelitum aphan nangrapdun, lapen te nangchechaklo, non amat la Sintex hini, karahi hini, lapen te hala arnam aphan sekarkli alangbong, chamut, lahaihui, jak, lahaihui anta alangli nangchechak pen ladak nangthonthiplo. Amatsi labangso ahemphu arnam la Samson Inghi Tisso alangli Kataram ase angtong pen amatsi nelitum ke karjulong pen nelitum kiri pensi pini arni ladak Sanchom Amei nelitum sengdetlo, keseng pen, keseng ta neliphansi president nangpeklo, pen te secretary abang ke pu Longki Phangcho lapen ansi neli alam kita padi kolok kardom.